Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid akini beddemma ara d-yawin ɣef temlilit n terbaɛt n la JSK akked CSC. Akkagi azal ssaɛa, neɣ ssaɛa qel rrbeɛ. Qel rrbeɛ. Donc, mazal trois quarts d'heure i d-mazal i temlilit ad d-tili gar la JSK akked CSC. Dihin ad iqqem Qsenṭina, deg unnar n Ḥemlawi. Donc, timlilit, ɛla ḥsab la liste i d-yeffɣen sɣur Almayda, yenna-d akkenni imyuraren ixyar bac ad ikkin le 11 entrants, akken ssawalen. Tamezwarut, Raḥmani, ar tama Suyad, tayeḍ d Ben Zayed, Mɛemmri akked Neccaṭ, wakini di la défense. Sin ɣer-s di le milieu, tesɛam Ɛemric, Buxencuc en pivot, Maɛṭellah. Donc, wakini c'est le milieu. Di l'attaque, d Mouaki, Berkan akked Boualia. Pratiquement l'équipe yuraren tikkelt nniḍen. D wid ara d-ihegga bac ad ikkin imahat, xaṭer c'est des suppléants, en quelque sorte. Donc, d Ḥadid, Buḥkak, Geṭṭal, Ayt Ɛetman, Ben Dawed, Msuba akked Derǧem. Donc, akken nettwali di la liste akini, bon, Matuti ur d-yeddi ara, donc, xas yedda ar dihina, yedda ar, amek i s-qqaren, ɣer Qsenṭina, meɛna ur d-yekki ara di la liste akini. Donc, Matuti, akka i t-id-nwala dakini, iɣab, ad iɣib temlilit akini, ur d-yettekki ara di temlilit akini. Anwa nniḍen ur d-yettekkin ara, imahat, xas akken yedda ar dihina, d Ben Dawed, Ben Dawed diɣen yedda ar dihina, meɛna ur d-yettekki ara. Puisque ulac-it i les remplaçants, akka tettwalim, neɣ Ben Dawed ad yili les remplaçants, il est inscrit les remplaçants. Donc, Matuti kan, Matuti, donc, Mouati yella, Berkan yella, Boualia yella, wiki l'attaque, bien sûr. Voilà, donc, normalement, sakini, donc, i terbaɛt ara yuraren ass-akini dihina di Qsenṭina. Le match mazal ur d-iban ara anta tiliẓri i ara d-tɛeddi. Dayk ad d-iffeɣ kra, bien sûr, ad wen-t-id-nessiweḍ. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad s-nettmenni i la JSK, bien sûr, bac akkenni ad terbeḥ timlilit akini. Wa d-nili yid-wen pendant le match, kul ma yella-d kra, ma d awen iswi neɣ kac ḥaǧa, chaque fois ad d-nawi kac ḥaǧa fell-as, ad d-nxebber, xas ad nexdem live spécial kan akka s lemɣawla, umbeɛd ad nkemmel ad nwali le match yid-wen, imi ad nexdem en direct akini, ad nwali amek l'évolution n la situation. Tanemmirt-nwen i wid akka i d-ikecmen tura. Bien sûr, pour le moment, ur nezmir ara ad wen-id-nfek kter n wayakini. Donc, d akka i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Balak awal ɣef terbaɛt la réserve, U21, malheureusement, i d-ixesren iḍelli 1 yiswi ɣer ulac. Le U21 xesren 1 yiswi ɣer ulac di Qsenṭina. Voilà, d aya kan i nezmer ad d-nini ass-akini, mazal yekkat ugeffur dakini i Tizi Uzzu, yekkat mliḥ, même dihna di Qsenṭina, normalement, ad yaweḍ di teswiɛt n lmatch, ad d-yili ugeffur, yezmer lḥal ad d-yili ugeffur. Akken qqaren s taɛrabt, lɛilmu lillah. Kulci deg ufus n Rebbi. Voilà, mais asemmiḍ yella, nekkni dakini déjà yella usemmiḍ, ad wen-t-id-iniɣ, akka daki Tizi Uzzu. Ageffur yettruḥ, yettuɣal. Voilà, ttḥadaret iman-nwen mi ara tleḥḥum deg iberdan, axaṭer akken teẓram, deg iberdan, surtout ma yella wakal, ma yella yeɣli-d wakal ar ubrid, neɣ yezmer ad teḥnucceg tkeṛṛust, bɛid cceṛ. Donc, il faut faire attention. Il faut faire très attention. Ussan ugeffur, ad tenwuḍ abrid yefteḥ, azzel ɣef yiman-ik, ad tawḍeḍ ɣer ḥedd imekwan, ima ad gellen waman, ad tessiyyiḍ ad tivitiḍ, wayeḍ iruḥ-d à gauche neɣ à droite, tzemrem ad txedmem un télescopage. Lḥut s leɛqel, ulac am leɛqel, ulac am leɛqel, akken s-yenna winna, yenna-yas, ileḥḥu, iwala mmi-s yettsekkir bezzaf s tkeṛṛust, umbeɛd ixdem-as akka, yenna-yas: "Teẓriḍ a mmi, ruḥ s leɛqel." Yenna-yas: "Ruḥ s leɛqel akken ad naweḍ zik." Bac ad awḍen zik, axir ad iruḥ s leɛqel. Acuɣef? Ay axaṭer ma ruḥen s leɛqel, ur xeddmen ara l'accident. Ma ruḥen s leɛqel, xas ad xedmen un accident matériel kan akka, mi ur ttawḍen ara zik, ḥebsen, ilaq ad xedmen, ad réparin imahat, aṭas n leḥwayeǧ. Donc, il faut faire très attention. Voilà, d aya kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi tura. Donc, l'équipe, ma tebɣam ad tt-id-ɛiwdeɣ une dernière fois diɣenni, anta i d l'équipe i d-ixeyyer donc Almeida, Rahmani, Souyad, Ben Zayed, Maɛmri, Neccaṭ, Maɛṭella, Buxencuc, Ɛemric, Mwaki, Berkan akked Buɛaliya. D wikini i d-ixeyyer bac ad bdun timlilit contre CSC. Ma d imyuraren leɛḍil, donc les remplaçants, d Ḥadid comme gardien, Buḥkak, Geṭṭal, Ayt Ɛetman, Ben Dawed, Msuba akked Reǧǧem. Aṭas n wid i yezzmen Almeida ɣef sin yimyuraren. Wakini tamezwarut d Reǧǧem, qqaren-ak d lɛali-t, aṭas n wid i t-yettcekkiren, nnan-ak amer lebɣi ad t-id-yessekcem d'attaque, akken kan ad bdun, axir ad t-id-yessekcem, atan netta ixellef-it ama d aḥric wis sin neɣ pendant le match, lmuhim, akkagi Reǧǧem, hedren-d fell-as aṭas i d-iheddren les réseaux, Geṭṭal diɣenni, Geṭṭal, mi Geṭṭal, imahat mazal am akken c'est une sanction i t-ittabaɛen, acuɣer, ɣef les gestes-nni-ines, la suspension i d-yewwi, voilà, ilaq ara iger, tikkelt-nni iger la JSK di lwerṭa qessiḥen, d akken contre le Paradou, akken ma tecfam. Donc, voilà d acu i nezmer ad as-id-nini. Pour le moment, neḍmeɛ la JSK ad d-tuɣal avec un bon résultat syin-a di Qsenṭina. Balak ad smektiɣ kan i tikkelt nniḍen diɣenni d acu n temliliyin ara d-yilin ass-akini. Ad d-tili temlilit n Ben Ɛeknun contre CRB, ad d-tili temlilit n Lbeyyeḍ akked l'USMA, ad d-tili CSC akked la JSK, ad d-tili Cclef akked Paradou. Tikini, ass-akini ara d-ilint tameddit-akini. Ma d azekka, ad d-ilint temliliyin la JS Saoura akked Magra, ad d-tili Lmuludya n Lezzayer akked l'USM Xancla, Lmuludya n Wehran akked l'US Biskra, l'US Suf akked l'Entente n Sṭif. Dɣa llant temliliyin i yebdan ɛla kulli ḥal. Ad nsigi ad d-nawi, ma nessaweḍ ad d-nawi les résultats n temliliyin timezwura, amek i bdant. Voilà, le match terminé, Belwezdad terbeḥ Ben Ɛeknun, yiwen yiswi ɣer ulac. Lbeyyeḍ akked l'USMA xedment match nul, ulac ɣer ulac. Voilà, snat temliliyin-agi fukent. Belwezdad, CRB, attan terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Ben Ɛeknun. L'USMA akked Lbeyyeḍ, di Lbeyyeḍ, donc l'USMA tuɣal-d avec un match nul, ulac ar ulac. Ar tura, wikini, les deux matchs akini fuken. Yeggra-d CSC akked JSK, l'ASSO akked Paradou, CSC JSK ad urarent ɣef 4:45, donc mazal-aɣ-id presque nneṣ n ssaɛa i d-mazal. Ma d l'ASO d Paradou ad urarent ɣef 6. Ɣef 6 tmeddit akini, donc, ad urarent. Akka déjà, le classement provisoire, Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan dima amezwaru s 24 tnuqiḍin, tettabaɛ-d CRB s 15 tnuqiḍin, d acu, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil akkagi, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Lbeyyeḍ attan deg umkan wis tlata s 15 tnuqiḍin. D acu turar 10 temliliyin. Lmuludya n Lezzayer tesɛa yiwet n temlilit ad turar azekka, donc, c'est pour ça, ma turar azekka neɣ xaṭi, ur ẓriɣ ara, normalement ad turar, normalement ad turar azekka ɣef 6 contre Xancla. Voilà, donc, voilà, grosso modo, lweḍɛiyya, amek-itt, le classement, et cetera. Akka wen-t-id-wwiɣ. Tanemmirt-nwen. Ad nuɣal, imi ara yebdu lmatch d asawen, ad d-nawi un maximum de détails ɣef ayakini. Ad d-smektiɣ kan diɣenni timlilit akkin n la JSK akked CSC. Ad d-tili seddaw leɛnaya imfaragen Azrin, Azrin, nsell yes akka déjà, yarbiṭri déjà JSK, mais ur d-yeḍra ara quelque chose d'extraordinaire, meḥsub anda ad tkukruḍ kra. Ad t-id-iɛiwen Slimani akked Ḥaǧi. Wikini les arbitres de touche, Slimani akked Ḥaǧi. Ma d Mansri, netta c'est le quatrième arbitre, netta qui charge la paperasse, et cetera, akked le quatrième arbitre, akken teẓram. Donc, voilà d acu ara d-nini, balak ad smektiɣ kan, pour le moment, CSC attan deg umkan wis sebɛa s 13 tnuqiḍin, turar tmanya temliliyin, terbeḥ rebɛa temliliyin, texdem un match nul, u texṣer tlata temliliyin. Tewwi-d l'attaque-ines 11 n yiswiyen, la défense-ines tencaissi sebɛa yiswiyen. Donc, une différence positive de but n rebɛa yiswiyen. Ma d la JSK attan deg umkan wis setta s 14 tnuqiḍin, mais akka tɛedda ar umkan wis sebɛa. Acuɣer? Axaṭer yella-d lmatch ass-akini, tuli-d Paradou ar zdat-s, imi d-tewwi match nul, imi d-tewwi match nul Paradou, xaṭi mačči Paradou, d Lbeyyeḍ i ixedmen match nul, donc, tɛedda ar zdat, Paradou tɛedda ar umkan wis setta. Nekk ttwaliɣ le classement dihin, am yezmer lḥal ɣelṭeɣ. Xaṭer il y a un classement, kul yiwen amek i d-yettak le classement-ines par rapport les buts. Lmuhim, JSK tesɛa 14 tnuqiḍin. Ma teqqel-d s tlata tnuqiḍin ass-akini, ma teqqel-d s tlata tnuqiḍin, ma yella texṣer. Ttmektayeɣ-d daymen yiwet la blague. Ma nekcem-itt, les explications akkin. Ma. Nnan-ak d yiwen. Nnan-ak d yiwen, iɛedda-d ar wayeḍ, iɛedda-d ar rrif n yiwen, yettaṣlad. Yettaṣlad lḥut. Yettaṣlad lḥut rrif lebḥer. Dɣa yenna-yas: "Amek, ih, ça va, tettaṭṭafeḍ-d kra?" Dɣa winna yenna-yas: "Lḥaqiqa tura ma yella ṭṭfeɣ-d wagi yettezzin rrif n tṣennart-inu, akked sin i d-ittezzin rrif-s," yenna-yas, "ad ssiwḍeɣ tlata, mi ruḥ ṭṭef-iten-id." Ur nettɛeqqid ɣer lumuṛ, ad wen-iniɣ tanemmirt, attan, donc, tura, mazal-d exactement nneṣ n ssaɛa bac ad tili temlilit n la JSK akked CSC. Ad nwali, bien sûr, anda ara d-tili temlilit akini, wa ad d-nuɣal ɣur-wen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.